She works the night, it's by the water She's gonna stretch so far away from my father's garden She just wants her life, for her baby All on a wall, no one will come, she's got to save him She tells him we love, I don't know how to do what I'm gonna do Ancora, Marek Apsic, a colpire il panermo La pallone per Apsic, Marek di rigore, Apsic Napoli, il tempo per reagire Apsic, 0-0 per lui, prova la campata Rete, eccolo, eccolo il capitano Rete, Apsic, il calco del fuori classe Occhio a corner con i 5 saltatori, Apsic Di cresta, di cresta Apsic 1-0 Napoli, sul primo palo La carica del 101 cammini azzurro Don't be a know that you really care Cos any obstacle come you well prepared No mama, you never check here Cos you opposite things year after year And if you love me and compare You find this goofy and devos fair Mmm, already pops disappear In a run back, can't find him nowhere Still in your workflow, everything you know So you know, stop, no time, no time for your dear Now she got a six year old Trying to keep him more Trying to keep out the goal When he looks in her eyes He don't know where you say when she's stay good Tocca spazio, arriva al limite Allarga per Caglie Con Alla rimessa in mezzo, in signe L'altra verso poi Ocic 2-0 Napoli Con il golla di Marek Ocic Fanno 105 Con la maglia del Napoli I'm gonna do what I've got to do Yeah So rock a boy, baby, rock a boy I'm gonna rock you, rock a boy, baby, don't you cry Somebody's got you, rock a boy, baby, rock a boy I'm gonna rock you, rock a boy, baby, don't you cry Alright! Caglie Fonda la vuole dietro Mertens Caglie Fonda c'è Kamsic In secondo palo Arriva Amsic Che in fila l'angolino Di cresta, di testa Marek Amsic 1-0 Mertens proprio sull'errore Va a trovare dentro Amsic Che stavolta pennella all'incrocio Bocherissimo del Napoli Altra doppietta Stavolta Marek Chiaro Tu fuori per Amsic Che può andare per la tripletta Ci prova! Marek Amsic Diventano sei gol nel Napoli Tre i suoi 90 in Serie A Ma come calcia importa? Il signore con la cresta Ero Ero Marek Amsic 200